nrog Noob Pheej, ua plig nrog Noob Pheej. Kuv nyob twg lawm? Tsis pom koj. Zoo li hais ntawd na yog hnub no ces peb yuav mus puag pem Loob Xas, mus koom ib tug kwv ua plig rau nws, nws yuav pais kawm ntawv txawv teb chaws no ces tus kwv ntawd ces yog Noob Pheej Hmoob Yaj na yom. Ces tam sim no peb tab tom tawm hauv Vias no pais. Thaum npaj npaj yuav tawm tuaj ntawd ces tsheb los ti ti thiab sib txim sib txim ces twb tsis tau thaij li ces twb tawm kev lawm ces mam li thaij na. Ces ib pliag peb mus yog tias zoo li cas no los mam li tso rau nej sawv daws saib thiab seb ho ua tau hauj lwm li cas li cas na. Tam sim no ces peb kuj los txog ntawm ib lub pab roj lossis chaw sav roj yom, ces haj tseem los so ntxuav tes ntxuav muag thiab qhov hoob nab tej thiab no ces tseem los so no peb kuj los li tsib leeg ces ntxiv rau Noob Pheej thiab Noob Pheej niam Noob Pheej txiv tuaj pem tsev tuaj yuav me ntsis khoom thiab no ces tsheb tsis txaus ces ob tug noob tseem nyob nram qab xwb na. Tam sim no ces peb kuj los poob plaws rau hauv Loob Xas lawm na. Ntawm no ces yog cov zos nyob hauv Loob Xas tab sis mas cov npe zos mas peb tsis paub, peb tsis paub tias lub zos no yog lub zos twg rau lub zos twg lawm na. Ces peb tab tom los txog ntawm Loob Xas lawm. Leej twg nyob ze Loob Xas los yog tias nyob hauv Loob Xas no no ces tuaj coj peb mus tham hluas nkauj nawb. Tso dag xwb. Ces cov no ces cov tsev, cov kwv tij poob cov tsev na. Es tsam no peb twb mus yuam txog Noob Pheej lawv tsev thiab. Ub, txog ntua lawm kiag no nrad ces txog ntua lawv tsev. Peb twb los txog ntua na, ces peb txog ntua lawv tsev ces khoom ntau ntau peb twb muab khoom thauj tag mam li rov qab los thaij dua. Vim tias tsis muaj tus thaij duab tsis muaj tus thauj khoom lawm thiab ces cia li mus thauj khoom, thauj tej khoom uas lawv yuav coj los npaj ua plig rau Noob Pheej ntawd, tej zaub khoom txiv laj txiv xwm lauj ub no tej ntawd. Ces thaij li no rau nej saib xwb. Tsam no ces los txog rau thaum tsaus ntuj na yom, tsaus ntuj ces Noob Pheej nkawd niam nkawd txiv ho npaj ib tug me es, ib tug laug me es coj los tua noj ua si thiab cia tag kis seem qhov puav ces muab cia tag kis thiaj li tau ua tej ntawd noj ua ke xyaw rau plig ntawd no na yom. Ces peb haj tseem tseev me es ub peb mas siv zog tas tas. Los txog ntua xwb ces ua hauj lwm li ua hauj lwm xwb na. Peb tab tom tseev ib tug me es, kuv tseem muab tus tuav tus kub no haj tseem rho kiag thiab kuv cia li muab ob tug kub rho tag nrho. Tam sim no ces kuj mus kiag rau hnub tshiab na yom, ces ub tag kis no sawv ntxov mas pos huab niab xwb, Loob Xas mas pos huab niab los xyov yog peb los ncaj rau hnub uas muaj huab pos huab xwb. Tim tej laj roob ces yeej ntsia tsis pom li na, tsaus ntuj nti pos huab niab xwb, kho siab zim kawg nkaus li. Ces los rau tag kis no ces peb sawv daws sib tw ua hauj lwm, hauj lwm kuj ntau kawg li thiab. Ua ib rooj plig no ces hauj lwm ntau kawg li. Lub plig no, rooj plig no kuj yog ib rooj plig uas loj thiab. Hais tias loj los kuj yeej loj lawm thiab, ho hais tias ho me los yeej loj lawm thiab. Ces hauj lwm ntau kawg li ces tus so rooj so tog los muaj, tus ntxuav twj ntxuav tais los muaj. Thaum no ces kuv haj tseem mus ntxuav twj tais nrog tus kwv uas nrog kuv los nram Vias los na yom. Ces peb tseem ntxuav twj tais tab sis mas no mas tsis pom kuv, vim tias kuv yog tus thaij ces tsis muaj neeg thaij ces thiaj li tsis pom kuv. Ces tsam no ces ob tug no haj tseem ntxuav twj tais, ces kuv pais thaij nkawd ntxuav twj tais rau ub rau no tag ces kuv mam li ho rov qab los nrog nkawd ntxuav. Yog tias lam muaj tus thaij thiab mas nej pom kuv nyob hauv thiab, tiam sis tsis muaj tus thaij ces nej lam saib lawm xwb. Ces peb tseem sib zog ntso ua hauj lwm, tam no tsis tau npaj tua npua ua plig tej ntawd, tsis tau hu plig li na. Tsam no ces los txog ntua rau lub sij hawm uas hu plig lawm na yom, ces peb cov yawg hluas mus ntes npua. Ub, lawv tus npua no yog npua Thaib xwb tiam sis mas yog npua yug xwb tiam sis mas tsiv tiag, ub, ntes nyuaj tas tas. Npaj muab peb rhuav xwb mas peb mas ntshai tiag tiag li, cuab hlua npaum cas los chua tsis mag ko taw li mas txhawj kawg li. Peb twb ntes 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 npua ib nyuag pliag, ces peb twb ntes tau muab soo tag los ces peb mam li muab rub tawm los rau sab nraud na yom. Ces rub tawm sab nraud ces tsiv tsiv yuav muab peb rhuav tiag li, peb txhom txhom tsis yeej, muab pav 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 los pav tsis tau li ces Noob Pheej txiv mam li los pab peb muab rub rub nyuag pliag ces tsis tau li ces yawg thiaj li rho txhib tawg rau ua nws ntog kiag, peb thiaj li dim siav zog lub. Ntshai tas tas li no. Nws tsis tsiv thiab ces nws npaj tom neeg ces muab peb xyuas xyuas no peb sab tag li. Ces kuv thiaj tias kom tus kwv muab txoj hlua rau kuv, kuv mam chua no ces kuv muab cuab ze ze ntug ces nws los kuv chua, ub yuj, mas kiag. Nim no chua kiag tau niag npua ces peb muab lawv tawm los sab nraud ces Noob Pheej txiv mam li rho qws rau ua nws ntog kiag. Ces tsam no ces peb twb muab tua tas twb muab hlais, ub, tsis yog, twb muab hlab ces tab tom kuam na. Tsam no peb tab tom kuam npua muaj ceem tas tas, pom huab niab thiab, ub, xyaw cov pa no thiab mas tsw haib tas tas. Ces mas kho siab zim thiab xwb ntag. Tsam no ces peb sib zog ntso kuam, kuam kuam kuam, pem hliv dej rau ib co plaub laus tas thiab kuam tsis los li. Ces kuam kuam cov kauv kom los kom tag xwb peb mam li rho tau kav los hlawv no na yom. Ces tab tom sib zog ntso kuam tsuag tsuag kom huv cov kauv kom tag ces mam li npaj tau kav tuaj hlawv no na. Ces tseem sib zog ntso kuam xwb, pom huab niab los pom huab ho ncho pa, dej los ncho pa li. Ces tsam no ces tab tom pib hlawv na yom, tab tom pib muab plhov kom cov plaub tu kom tas tej ntawd ces mam li muab kuam muab phais no. Ub, khwv tas tas thiab. Peb cov yawg hluas ob peb leeg uas los nram Vias los mas tau hauj lwm tas tas li tias peb txhob los thiab mas lwm tus tau ua kiag peb tsis tau ua kiag tiag. Ces los rau tsam no ces twb muab phais tas na yom, phais tas ces cia li hlob quas npua xwb, peb ces sib zog ntso hlob quas npua xwb tsam no. Peb pab yawg los nram Vias los mas twb coj los hlob quas tshis thiab hlob quas npua xwb, tau hauj lwm kawg nkaus li ntag. Npaj no los mas tsis xiam thiaj li, los pab tau tes thij kawg nkaus li. sib tw hlob quas npua xwb tsam no. Ces tsam no ces kuj los txog ntua rau lub sij hawm uas khi tes na yom, khi tes ces kuv tau los thaij duab rau Noob Pheej lawm thiab lawv cov kwv tij thiab los rau nws tus muam thiab lawv niam lawv txiv tab tom zaum nplawg ntia nrog rau cov tub txwj laus neeg, tab tom sib tham lus sib qhia, sib qhia hais tias Noob Pheej yuav mus kawm txawv teb chaws li ub li no no ces haj tseem sib zog ntso tham lus xwb. Ces kuv tseem rau siab ntso thaij duab rau lawv sawv daws thiab xwb. Tab tom txog ntua lub nyam nawb tsam no. Tsam no ces zoo siab kawg nkaus ces los hais ob peb lo lus rau Noob Pheej lawm xwb na. Tau mus kawm ntawv nyob txawv teb chaws lawm ces yuav tsis zoo li yus teb yus chaw, yuav tsis zoo li yus vaj yus tsev, yus nyob deb niam deb txiv ces mus los rau rau siab kawm ntawv nawb mog, es kom rov qab tau nqa txoj kev paub, txoj kev kawm, txoj kawm ntse coj los txhim kho yus lub vaj lub tsev, lub zej lub zos, los hlub niam hlub txiv, hlub kwv hlub tij, hlub neej hlub tsav, kom sawv daws cia cia siab rau yus, sawv daws muaj lub chaw vam es kom sawv daws txhob tag kev cia siab rau yus xwb nawb. Es mus no ces rau rau siab kawm ntawv me kwv ntxawg.